Umabot akong tinud nga pagigugma akong asawa, han kumitilot ako han asawa na akong pare. Paridilyo, Hmm. saan ton kadlawan na ni mo, misis? Ada kay sunod ng adlaw. Bangin ba ko mga limot ha? Imbitado ka mo. Ngan, bangin na iyo. Ano, wara ha iyo. Bain ore hayo pumakanto. Ada Ako mga limot ha? Kay sunod ng adlaw. Kay sunod ng adlaw. Bangin ba ko mga limot ha? Imbitado ko ka mo. Bangin wara ha iyo kumadto. Ada kay mabibido ko kayo pare. Paridilyo, dire kito may tatabo nga dire kami kumadto. Liber good ton inumhay iyo. Ada. Di ba? Igupo dito iyo tagsa-tagsa mga asawa ha? Oo. Kung mawaray niya kabilinggan, makan ka naman kan misis. Dito iya trabaho sa real estate. Salit kikitaon ko paridilyo. Oh, ano man ikaw, paridan eh. Nakamingaw ka man. Ayaw kasi nga, diri ka makatwa balay. Mamumulat ba kayo, ha? okay, ugad pa rin dilyo. Makatugad ako pero di ako makakagpatapon nga may upod ko to na akong asawa. Arang ka naman kan misis. O sige, basta. Kamu nga akong mga pare. Mapakato ko mo balay, ha? Lula, maninihapon na. Aw, sige mo, Lolo. Oy, oy. Okay, ano, Lola? Ino to kayo maging kikinitaan lang. Ay, kita daw. Dire pahidan itong tihaw sa tricycle. Oo, la. Kaya naman la. Anin o sa gihapon kagabi. Gabi na ito yung nakauli. Lola, harayo naman yan to syudad. Ngan usa pala, makuriton pa na kayan ti paulingan hi. Salit na gagabihan ito. Dari nga ni makapakyaw yung tricycle. Okay, dari kagud makakaulingan yung timprano ang aton la. Ano man la, mag-andam na ako ton panyapo nun? At halala, sige, kato na. Kaya magutom naman na de. Sige mo, Lolo, ha? Oy, kay saka nga di. Basit tibuay. Manihapon na kita, nida. Ado na lo. Uy, lapa ka din na laigbaw, ha? Hala, sige. Ay, pastilan, good man. Ito na trabaho ka. Sunad, gaan ito rin mo kinuuk yan. Dili ka magud makakauli na ganin temprano. Oh, pumalit ka ba masusura? Aw, amo na ba itong imo bitbit? Oh, yeah, bahala ka ng pagluto. O ano man, para ba'y may kumanhinga manurukot? Ay, kay bayad naman kitan aton mga kabaraydan nga bil. Ay, ikadi ito nga, ikadi na ito nga imo dara, kay lulutuong ko dayon. Sige na. Ako ta kayo na yun. Nagiyos ka. Wala, ya. Kadi. Ya, Oy, anay daw, anong kumanin ni pagluto? Ano ba nga klase nga kaluto? Sarin ko pa, bahala ka. Hala, luto ada dito kay pag magutom na. Awa naman, may na kita tinun na kanon. Ay, kay uugad. Hala, makadianay ako. Diri nga ni Mrs. baga magyos-giyos aba daw. Madako ini. Ba, o pa man kun bakit hindi kay may ihaw nga ni may babaligya. Ay, ito na hidani. Nakalakat na. Kaupay, iginaturog. Labi lang nga mahagkot itong huyub, itong hangin nga. Natikang hadagat. Ay, hindi na ako manihipos. Maupay! Makahurubi.
Uy, Mari! Opay! Max! Madirisa man, adi. Ada ka Ano yung tuyo ini? Ay, adi ako, Madi. Anila, makada ako. Kakadiyon ko doy. Ano na ako may portahan. Ako na inaabri. Uy, Madi, kadida yun. Didikit habal kong paghimangraw. Tana, Madi. Uy, buyag kaya na. Siguro, nagkikinaturog ka lano. Hagi, Madirisa. Baga nauhubya man ako pag ginius-gius din na balay. Ako nga ni nga, nalilipay ako kung nalakat na hidani nga tuwa iya trabaho. Kay kaupay na pag ikinaturog ba, okay? Ay, ang kamatuuran nga ni. Tihigda na akuhan magmaupay ka. Ada, oran lala kumigda kay makaaraod man na imo. Ay, amo ba? Na istorbo ko ikaw hini madihay mo pagpahuhay. Okay, sige, gadila. Anay daw, ano man ito? Ada, mapasyada gad lakwa imo kay maihana kita nga waray magkakachika-chika. Ay, uugod man, ano? Uy, ano mo itong balita, ha? Madirisa. Uy, pare Bimbo. Ayaw ka mo kang alimot ha, bukas na baya iton kaadlawan ni Mrs. Ayaw ka lang niyo. O pare, makakanto kami ni pare Dani iyo. Di ba pare Dani? Oo, sigurado ito pa rin ninyo. Makakatugod kami. Hoy, baka nakabagkiman ako ito, hoy. Uy. Maupod gihapon ako, Uy, ha? pare Tony. Makadto ka good. Kaya ikaw ito na akong paragtad ta ditong litson. Na makadto ka ha. Okay, sure ito pare. Pare Dilio. Ala, makadto ako. Nakuha mo na. Uy, mapawa-pawa yung suga. Ay, masakan ako balay. Oh. Matuktok ako. Marie, abri na ganyan portahan. Marie! Oh, Una ko'y madi nga binmalik. ay, masakot na ako. Hino ba nga madiha? Oh, Madirisa na kaniya. Nga diri pala maiya nga nauli. amo pa. Ano man yung siringay mo? Kaadlawan niya niya buwas, ginimbitar kita. Pero ano man ha, Marie? Hagi, maarang pa man nga dira ako ito, tigad dun sugad ito nga katitirok. Karuyag ko, nila ko balay. Ikaw nila itong kadto. Hindi ka good mga pudakon, ha, Marie? Dire, nila ako. Hala, sige. Bahala ka. Oh, mga pare. Dili kita pag inaw may hardin namon. Mas okay din mahangin. Oh, Tara. huhugot pa. Okay, dili kita. Pare Dani. Dili. Oo. Alay, kada nila, ha? Ano? Pare may magtawag kayo. Pare to, nilagi iniinom ko pare to ni. Dili kita. Huhugot pa. Okay, dili kita. Oh, pare Dani, dili lingkod. Oy, pare Tony. Dari kami nga din pulutan. Oo, alay, kada nila. Uy, nagiinom na ka mo? Ala, bangin diri pa ka mo busog. Oh, sus, Madi. Busog na kami duro. Sigurado ka mo? Oo. Wow, ba Madi. Baga nagtitikaw say kala. Nga pare, dili lang ka maaram. Tun akon pagigugma, amo ito nagpapahusay. Nga naging perfect ito na ako nasawa. Oh. Bosa yan, ako na sa iyo. Sexy yan, pero himari nagpikatambok kung di papabayan lang kaya kalugar ng salit. Yan na, nakita ko ito na asawa ni Pare Dilio. Bagay numabad ako, nahigugma ko ito na ako na asawa. Kinahanglan nga mapareho yung Mari. Kami madirisa. Mahusay na, sexy pa.
Kinahanglan maparinuya kan mali. Yan ako itong balik. Bubuhaton ko itong tanan. Maging mahusay lang ang sexy ito na kasawa. Nagpasay. Salamat ha. Okay. Ada, pag-init yung pagawas kay baga. Oy, nakainom ka pa ko, ano? Gandila. Ay, hawas na ako. Wow! Ito, nagkawas na ako. Salamat ha. Okay, sige tani. Maganda na ako. Hala! Kamusay. Kamusay mangguna na sa ako ni Paridilio. Salit, bubuhatong ko lang nga maging mahusay ta kasawa. Di niya kay mag-inukoy na kung mga nakabalay. Di rin pwede nga di niya magtrabaho. Oh, adan imo kape. Salamat. Pagkapian ay. Nila ko magkulop habalay na mari ha. Di ra ko malakad. Ha? Ani ka na balay? Patay. Di na ko ni pwede makakaturog. Ay, unta may niya sangkay nga kumanhingan. Imbita ko niya. Mga kaman ni gintayo ka kandila nga. Wari ka nang makagyakan o makakiwa. Halayan ang adlaw ha, maglilinis ka bugos nato nga balay. Tikang hagawa, ngadto ha kwarto, ngan kahuman hamay kusina. Dani? Aray, pwede nga kong gimbubuhat, Mari. Dili ka lang maram. Dili ko karig dumako ka tumambok. Salit kinahanglan mo magpabalas para magkamayada ka mahusay nga lawas. Pareho itong asawa ni Paridilio. Sexy na, mahusay pa. Pareho ka mahusay, pero itong imulalawas ito nagtitikad ako. Salit di na makakatugot na tumambok ka. Pero napapausa na ako. Kaya nung nga dili ka managuti, una sexy. Lugod ng titikad ako, timlawas. Siguro kunwari ako nagkikinaturog ka la o diri nga ni, nakikigchinismisong ka la. Wala ka gimbubuhat, salit diri ka babalas. Sakto, amo malang imo gimbubuhat. Ba, diri ni mo pa'y kinahanglan nga magpabalas ka gud. Ang kinahanglan, tulo ka bisis maglilimpyo ka balay ha sa kadlaw. Kinahanglan nga buhaton mo na ito. Labi na kung aani ako. Kaya diri ko masugot nga mag-inukoy ka la. O ano man, tapos mo na pag gihoy bungsaran. Oo. Ani daw, pwede ba ako pumahuway ani kadali? Magliliwan ako kay Uho. Mahulos simbalas ito na akong bungkog. Pati ito na akong bado mahulos. O sige, dali ah. Pero diri la mag-iheto di mo pagpahuway ha. Diri ka mag-inukoy. Diri ko karing nga tumambok ka hindoro. Karing ko Sige. mapalaya ka itong asawa ni Paridilio nga. Sexy, tilawas. Kinanglan maging sexy ka. Huwag ka may ada kay perfect body.
kanin asawa ni Paridilyo. Kaya mo ito't permi katsika ni Mari. O pa man itong asawa ni Paridilyo, kaya nagtatrabaho, nga nakanhila ito, kunwaray na ni trabaho na era. Uy, pauto na liwat. Mari! Mari! Oh, kaya ano, Dani? Pag andam na ito natong paniod to, sige na, giyos na. Kaya diri ka pwede amo ito mag-andam ito naton paniudtuhon. Oh. Ano ko gintatapos nga trabaho una gawas itong balay. Bayay lang na ito. Paglamisa na, maniniod to na kita. Sige, anay, kadalila. Naram ako, parang mo magreklamo. Pero diri ka lang nakakayakan. Amo sa takaro yung gamit mo. Trabaho ka lang. Pero samtang aani ako. Diri to pwede nga pagkikinatulong ka lang. Pero oray pa man, pagbabago ng asawa. Amo malagyapon niya. Diri na siksi ito niya lawas. Inudlalang kasugad. Kaya ano? Ano ba di, Mari? Na di aga pa, waray pa mangkikita. Magambin mo at naman at mong ginigdaan. Kauna ko nga nga, nangalayo na. Waray pa man mag-aasit ng abuhan. Bagod man. Kumain daw lang nga kasawa. Ikang nakaubos. Hagawas ng balay. Pero waray gihapon. Sakto bangin may gimpalit at tindahan. Bangin good man. Ay, mabalik na lang ka kwarto. Magliliwan ani ako in short. Kaya magtatrabaho kita na guba nga udal. Makatulak ka mong kwarto. Magdadali ako. Papagtuunong ko na lang himari kung abuti kang tindahan. Sakto. Papagtuunong ko na lang yan. Ani na ko itong tunamong kwarto. Masakob na ako. Mari? Ani ka lang inatong kwarto? Kanina pa kayo magpinamiling, kaya nung nga naghinig daon ka man laghapon. Uy, buhat na adiaga na. Mauto na nga niliwat. Buhat na dida, buhat, sige na. Ano ka ba, Dani? Malain doon ako pinamamati akong lawas. Amo ito, kay sige ka man na pagkikinaturog kunwari ako din yung balay. Dili ka man nagpapabalas. Pero sige na, buhatan nila. Ngan pagtimpla yung kape, dali na, buhat na! Oo, mabot na ako. Okay. Dali ah! Sige, nga din ako. Magalasaan akong tubig. Kadalila. Totoo na la. Diri good ka rin, gay balas. Diri good. Uy, Ah, ano pare? ay, pare. Baka maningin pipiro man kita, no? Kaya ano, nangiinom ka ko na, no? Ano ba niyo kainom, pare? Pare ka na kung mag-iinom. Mari, magkakaupay pala. Kaya masakit mang goods, siya rin pa. Natrangkaso, nakahiya ko ka. Ate man ang balay. Labinan mga buraton. Oo, ba? Okay na ba ya, pare? Unta, di reklamo na sulod, pare. Okay na. Na merkado na nga niya na. Ato, namamalik. Ginsugo. Pare! Oh, Pare! Pare, Himadi! Himadi, Mari! pare to. Kaya ano himadi? Ano himari ha? Mari ano? Na-disgrasya ang tricycle nga yung sasakyan. Ato hospital, Himadi! Naksidenti. Himari. At tricycle. Pare, kadtuan eh. Panginanuan na himadi. Dali na pare, sige na. Di nga hospital ya dada ha. Pare to ni. Siringan doktor. Dili pa makakagmatay Mari. Makagos nga ni Mari din sa ospital. Plano ko nga bulakan niya. Kumbaga huhun-hunaon. Papabili man lagyap nga amo lagyapon ito niya lawas. Waray niya magbabago. Kaya nga nahitabo man niya kasawa. Kaya nga, ang sumata ako ng doktor, yan ang pala. Kuma ko ni Mari. Ano naman
yan ha. Naku, may takasawa. Kus ko ba daw ito mga trabaho din niya balay nga may daman ako trabaho, pisina. Nga nato pa'y mari, kuma. Ano na ba yung nga natatabuha akon? Ha ako nasawa, hamon ka mag-asawa. Magano ba kini? Magano ako? Oh, ano na pare Dani? Kumusta naman ni Madi Marie? Oh, good man. Pare Dani. Ano na himadi? Ano man ito ni mo... Mon. Pare. Imo. Pare. Kisa na pare. Pare, Kisa na, ano kisa. naman makanlin mo muta ka ba? Pare, parang ka man. Imo mood gihap. Ano man ito, pare Dani? Ano na himadi? Ano man amon may bubulig pare ha? Kung kwarta, pwede ka man kumadto aton nagkakapulit aton kwarta. Maara naman ito na aton opisina, nahitabukan mari. Balita pare. Ano, kinahanglan mo yung kwarta kay ako itong magpapaluap ito la atong cashier. Mga pare, Hmm. tak problema, warin pa magmamatay mari. Tikang haniyak aksidente at tricycle. Pare, Karig mo sigun pare. Naku, mani mari, sugad. Ano? Oh, ano man ang siringan doktor? Ambot baga diri man nakakasiguro hi doktor kung saan o magmamatay ta kasawa. Diri ko di nakakasigurado. pare Dani, kinahanglan mo yung pag-ampo. Oo, para matalwas si Madi. Pag-ampo pare. Pare, Oy, Nida. Ano naman ang asawa ni Daddy? Kumusta na pa na? May nababalita kung na ano-ani, ha? oy, good man ano. Kay baga bati ko na aksidente ni hayagin sasakyan nga tricycle ang magtikat sa merkado. Ay, amo gani. Kada pakiana ako hindi kanina. Kung ano magod ito natabo. Ito niya ba nasasagap nga balita kung ano-ano na ba? Ano Ay, mo may ito da. mga imo na sagap ng balita ba ng asawa ni Dani, ha? May daba? May da. Ha? Oo, may dalo. Himari, ato pa ospital. Pero, Oh, kaya ano nga masulubon ka ba na? Ano nga pero? nagkoma himari. Ano? Nagkoma. Nako pa. Hoy, hala. Nahiuntong ka na niya ulo at nahiuntong ka na niya ulo. Wari semento. Nahiuntog. Oh. Hoy, hala. Opa. Hoy, hala. Nahiuntong ka na niya ulo. Hagi, Lola. Maluyaw na ito, Mari. Kay, di ba pagkato niya merkado, dana tumaloy niya lawas. Oh. Anya, mayroon na ito, Mari. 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 Mayroon na ito,
Pero kay ginsigan man kun ni Dani nga mamerkado, adamat to na nga turog ada. Wara ig sarabot nga iya ginsasakyan nga tricycle, gin kakaibala gin aksidente. Hala. Wala yung makabantay. Amo nga, naduruhan ni Marie. Pagkuan ba, pagkagsagi ba lang, ano yan, lawas damon sa mad, amad to, nagkuman na yan ah. Aba daw, ado. Umuray ni. Makurig bang ko dito nung karahimari. Kahuna ko nga. Di rin makurig ito niya, trabaho din yung balay. Amo ngay nga naabtang ko yan, nga nakaturog. Kaya kakapoy niya niya. Pero na ako man lang, di rin magdinako, magtinambukon. Na ako lang igbala siya, makag-exercise. Kaya lang man di rin igbabalas kay makurig ito. Amo nga dumako ya, pero di na no sa kadlaw nga umabot ako, nabtang ko yan nga nahigda nga na ako niya pinapagtimpla yung kape. Ano ato yan? Nakani ka lang ngayon ng kwarto, kanina po kupay ko pag binili nga. Uy, buhat nila, igtimpla king kape. Sige na, buhat na nila. Dani, pwede ikaw nulaan itong pagtimpla ito ni mo kape. Ha? Wala ito na akong ginaaba talawas. Nga nag-iinarte ka naman nila. Buhat na. Di ka pwede maginigdaon, kinahanglan nga magtatrabaho ka din niya balay. Dani, sige, nangyula ko. Malaing ko rin akong kalawas. Buhat na dida ng pamerkado. Miya, ading kwarta. Pagdali, ha? Oo, mabuhat na ako. Ay, pag inartihan, sige na. Kasakit ko akong kalawasan. Pati ito na akong ulo bagin. Tratang kasuko. O, buhat na. Ayun na pagliningkurong pa dida ka, tre. Oo, mabuhat na ako. Wala yung good man ito niya ginaabat. Amo niya mga ginyakanakon. Pero waray ko liya pamatiingan ang merkado ya. Wala. Ang sumata ako na nagmaman yung tricycle magkita kami sa ospital. Kaya man naghihapon na nagdarakan maringan niya nga to ospital. Samtang nagbiyahe kami nga to merkado. Nakita ko nga, nahinga nga turogan ni mo asawa. Salit, ang tigda nga may natumabok. Wari sarabot ang tigda nga. Makilikidan akong tricycle. Nga nailabogan ni mo asawa karsada. Naigawa siya ang tricycle. Sige. Labong salamat. Gimpalakat ko'y maring to merkado nga may diya sakit. Nga nanay tabo itong aksidente waraya makabantay. Amo nga. Kinuko ano itong ako nabuhata kasawa. Kaya nga, kada ako kugod man nga sayo pa. Diri yung tantong may tatabuaya kung diri liya masakit. Nakakagbantay nakakaikmatiya. Ang aksidente nga tiabot. Wari, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ba't ko kang paridani? Mauurhin nilo tadi na pagsulod na trabaho. Kay waray man hiya magbakasyon. Ay, sorry. Sorry, nawuro ko. Kay waray nga hiya. Wari man yan yung magbakas. Ba't ko kang An hiya. paridani nilo tadi na pagsulod na trabaho. Kay waray man nga hiya magbakasyon. Para iya, maatindi rin iya, ang iya asawa. Himadi, hospital. Di rin ba mo man ito itong iya sa ring? Nga diha admin? Ambot ba ito kan pare? Nanganganugon niya, may naman niya ang tasweldo. Bisa ko na aday bakasyon kay emergency man. Ato man ito niya sa hospital. Salit, ahangay niya ito bantayan.
Manin, no? Masunod ba din yan, ha? O kung ato yung hospital? Balita ano? Pastila ni Paridani. Dako ko rin ang problema ang ginatubang. Labi na yun nga, nag-uusahan lang iyahaira. Hiyat naglilimpyo, naglalaba. Nakangalayo. Natanan nga trabaho na balay. Hiyat nagios. Alang mandiriya gumios. Yan iya pa, ulaton ni Madi nga makagawa sa ospital. Para amot magtrabaho ay pa ni Malay. Kumbaga, madakmol daw iton. Tapo-tapo ay ira. Baking pa nga nito, ngunit kadakmol na iton. Tapo-tapo, uhugaw. Pwede na tamnan yung kamuti. Di ba, ano? Matuyaw-tuyaw kami Malito. paglimbo. Kaya mo. Nanadol yan na paridaan yan, no? Akong dalugod tatawagan. Magkikinom kita, iya. Ayos ko din, eh. Agoy good pa nini. Di wala pa ko makakaupan panlimpyo kay daw man ini nga hugaw din na sa kabit balay. Bisan kung sarado ini, madakmo man itong mga tapo-tapo. Kung di rin ni malilimpyan, bisan lao sa nakalaw, sigurado mas pailing madakmo ko itong hugaw. Nung kaumang ko ini nga akong panlimpyo, magtutuon pa ako. Agoy good man. Ay, diri ko mang gudad ang maakos. Diri gudad. Yan na pala nga, ni ako lang ko guwa naglilimpyo, makapoy na. Siya ba kung bugos na nga balay ito na akong limpyuhan? Tapos manlalaba pa ako. Kaya may mga laban nga, wari kalabi ni Marian, wari pa ini mga ospital. Ay, kung nakasunod mo nakatrabaho, pero may ako trasado. Tapos pag uuli ko itong kulok, magtutuon pa ako itong panihapon. Tapos makakanto ka Maria Hospital. Na ako na ito plano, among pagbayan na hiya, kung ngopay na hiya, pero ano? Dumuroy pagod nga nakumaya. Dili ko na akos nga waray mari. Dili ko gud akos itong mag-usahan la ako. Ay, kapapiraw na. Ano naman ito ng oras? Uy, malas dos pala. Yan, pagsunod ka trabaho, sigurado maatrasan naman gud ako ini. Pasti lang gud ba nga kasugaran. Nagplaplano gud ako itong kamapay mari, babayaan ko ya, pero bagay nagbuot ang Ginoo nga di rin may tabo. Mari nagbabaso na ako na akong gimbot ay mga pagpatrabaho ng sobra. Anak ko man nagudad to, nga diri ka tumambok, nga maging siksi ka, pareho na asawa ni Paridilyo. Eh kung ka mahusay ka ba magan madirisa, pero ang diferensya, ano yung lawas? Titi ka na kumanggod. Diri ka to, karoyag ba ito? Saling ipipirit ko kung magtrabaho, makatulog ka busy sa usakadlaw, labi na paglimpyo, paglampaso, nga kung ano pala, para kaligbalas, nga diri ka magtinambokon. Mari makagmata ka lang, isasahad ko. Diri ko ni ko papabayan nga. Amo na lang ito magtitrinabaho dito balay. Diri na. Singantak mga pare, di na kaya na upod pagigiginom. Tungod nga, hindi nga problema. Mari asawa ko, mapasaylumunta ko na akong mga nabuhatay mo. Mapasaylumunta ko. Mari. Dani. Dani. Mari! Mari, nagmata ka na? Dani. Mari! Opay kay aani ka. Try mo ako bayai. Ani ka ospital. Hain ako.
Ani ka ospital, na-aksidente ka, sakay ka ang tricycle. Kasakit akong ulo. Mari, Sakto. Nanunumdum na ako. Na-aksidente ang tricycle nga ako ni sasakyan tungod nga. Mari, sakto na paginakan, sakto na. Ay na paginakan. Balik lang pagpaway. Sige na. Ani man lang ako. Dani, salamat. Wala mo ako bayai. Kaya nag-ino pa na ako. Imo ako gimbayaan. Mari, Duro na akong tawag ng tangis ang tilakat ka na. Mari. Salamat. Usa lang ngayon at nga inop nga tanan. Salamat. Mari. Umari asawa ko. Salamat. Nagmata ka na. Salamat. Dani, nagaano ka? Adi, nagtutunan ko para atong pamahon. Lingkod na ikaw halingkuran. Ado na naglamesa na ako. Magkukuit lang ko ito na atong pamahon. Amo ba? Ay, mag-aano naman la ako hini. Siring ko, lingkod na la, kaya ako magsaserbihay mo. Sige, sige na. Dani. O sige, maling ko na la ako. Basta baya ha? Oo daw. Ayaw ikang kiwa. Basta ako't bahala. Oh, naginano kitong nga mga bado. Ay, ginpipili ko na ito yung magsusulot buwas. Ha? Di ba mo nito yung magsusulot kung lunes? Yan hadi nga sa ruwal ini. Oo, pero ayaw na ito. Kariyag ko di nga mga oras nakaturog ka na. Sige na. Bisan ko diri pa ako gimpipiraw. Oh, kung di ka pag-impipiraw, di pahuway ka na, higda na. Kaya ako na itong bahala ito na akong isusulot, boss, ha? Ay, adi na balitaw. O sige, anay, igahangir ko la ini. Mari, ako na lang ito. Sige na, relax ka lang, pahuway na. Para hingpit ka na nga maupay. Para akong daning, ipit na ako upay. Hai mo pala mga gimpapakita ako nga kabag-uhan na imo pamatasan. Ganito na imo akong pag-atender, pag-atiman. Ay, nag-iba ka na, Dani. Nag-iba ka na. Oo. Tungod nga, nila ako natubangan ng babae nga perpekto nga para hakon. Nga nagpapasalamat ako nga nakagmata ka na tika nga mo kamutangan. Nga nandok ako nga mawara ka akong kinabuhi mo rin. Sa tika nga na iba na ito nga tanan. Marigog maong kikaw nga tikang gihapon niya na. Di rin ako maghihingi tapahin perpekto nga babae. Kaya ada ka. Ikaw na itong babae nga ako ni higog maong nga di rin ako maawa asawa ito na akong ibang nga maghusay nga siksing nga itira mga asawa. Kaya para akong ikaw itong pinakasiksihan nga tanan nga babae. Din habaw-baw itong kalibutan ko. Ikaw lang, Mari. Ngan hiya ko lang itong makakahimo-himo nga perpekto. Hiya ko lang. Dani. Ay, Dani, asawa ko. Mari. Dani. Uy! Dayo na ka pamayan na pa pagsundaon pa rin Dani, ha? Balitaw pa rin. Okay na gud alay madi Mari. Oh, sobra pa yung ka-okay mga pare. Oy, pare Dani! Ay, pare, thank you. Di ba ka ano kapagod dyan? Amo nga, ni. Ayos na ko na yun. Ano, wala na problema. Ano man, okay na yung mati. Oh, pare Dilio. Okay na nga tanan. Nga tanan good. Okay. Yan, salamat lang nga nakagbata na kasawa. Amo na akong gininampuon. Nan okay na. No, pa ito pare. Amo ito. Ayaw pa dari ito mga kakurian nga. Maabot ha mo kay... Mahal ka pare. Kay nga tanan ito.
in pagprobar laha aton. Sakto ka, Paredilyo. Sakto ka mo ni Paribimbo. Salit. Upahin gud naton itong pagdara aton tagsa-tagsa asawa, di ba? Amo na. Para diri na aton mawara. Di ba mga pre? Sakto ka, Paribimbo. Sakto ka mo.